Okay. Eto si Mang Johnny, may nagbabaklas na siya ng dashboard, eh, no? Bagong-bago, Foton 'to, Foton. Tatanggalin na rin niya 'to. Ayan, babaklas. Ito yung nasa dashboard niya, oh, no? Ayan, tatanggalin na yung dashboard. Ayan. Bagong-bago yung ano niya. Bagong-bago yung truck niya. Nasira kagad yung aircon. Ayan, babaklasin na niya. Ayan, silip na silip na siya, oh. Tingnan niyo, silip na silip siya, oh. Ayan, oh. Ayan, mga ka-aircon tech. Ito yung heater niya. Ang evaporator niya, yun. Lilinisin namin yan. Sa likod niya, marumi. Foton 'to, mga ka-aircon tech. Ayun, mga binaklas namin. Ayun, oh, yun yung truck natin, Foton, oh. Ayan yung mga truck. Ayan, oh, kamukha lang yan. Ayan. Ayun si Chris, yung kasama natin. Ito yung isang truck dito, oh. Ayan. Binaklas na natin. Ayan na. Ayan na yung kabuuan ng truck. Konting-konti lang naman yung ano, diperensya. Oh, ayan na. Okay. Ayan pa yung isa, oh. Ayan, si ano, si Mang Johnny. Tatanggal na siya ng preno. Ayan. Pinicturean ko na siya. Ayan. Ayan, trabahong-trabaho siya. Ayan, babaklasin na niya yan. Ayan, tanggalin mo na, Mang Johnny, ayan. Tapos, ayun, tinanggalan natin yung blower niya. Ayan, sa taas, oh, ayan. Tanggal na tayo lahat dyan. Ayan, ang kabuuan ng Foton. Ayan, yung Foton. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, tapos isa, pito, walo. Walo yung mine-maintenance natin. Ayun si engineer. Walo yung mine-maintenance natin. Ayan, oh, trabahong-trabaho na si Mang Johnny. Paano pa ako? Pag ganyan mo? Paigpit yan. Pababa dun. Papunta dyan. Eh, papunta dun. Pag ganun, pag ganun. Tigpitin mo, pababa, pababa dun. Oo nga. Yan. Ititigil lang isa. Oo. Okay, ikaw mag-video nito. I will show you how. Sumakit dito ko, ah. Putya. Hindi na. Kulang sa pwersa. Kulang ka sa pwersa. Kumakain ka kasi ng ano, ng baboy o kaya baka. Gulay. Hindi, sa kuwan kasi, alikabok niya. Tingnan mo naman. Ha? Alikabok. Oh, yan ah. Malikabok lang ah. Yan, alikabok lang. Kaya medyo masikip yung tornilyo niya. Kaya dapat pag kayo nagtanggal, Tanggalin yung alikabok. Tanggalin yung alikabok. Yan. Huwag yung gayahin yung mali. Ano? Okay, dapat to. Ayan, ang lock, lock, ano? Maluwag. Maluwag ka yan, di ba? Pwede ka lang lock na lock. Maluwag pa. Balik, balik. Sabi ko sa'yo eh, nakapanghina ng lakas eh. Eh, maliit kasi to. Medyo mahirap lang, mga ka-mechanic, technician. Ayan. Ayan, malaki. Maliit lang kasi yan eh. Maliit kasi yan. Ayan. Ayan, mga ka-aircon tech. Ayan na natin to. Papanatan na natin to. Ayan. Kita mo yung bumabaklas. Eh, ayan. Sa alikabok, pumuti na yung buhok. Ayan. Saan natin? Hindi natin mapasok. Grabing alikabok. Ayan. Hirap talaga dito sa kuwan. Baba natin doon. Yan. Wala pa rin, ah. Oh, yan, kaway-kaway. Nasa Saudi tayo, mga boss. Saudi. Ayun, may kasama tayong Koreano, ito. Ayun. Ayun, Koreano yan. Galing ng ano yan, ng sa South Korea o North Korea? Nagkakapampangan, mga boss. Koreano, taga Korea, nagkakapampangan. South Korea, papatay ka niyan. Ipatay na kita. Ni ano, ni Kim Jong Un, Kim Jong Un. Papatay ka ni Kim Jong Un. Yari ka kay Kim Jong Un. Galit yun sa Pilipinas. May sama ng loob yun eh. Pero ni Duterte, Duterte. Tapos, ano, naka-lock 'to. Naka-lock 'to, may isang tornilyo dito. Ito. Ito, tornilyo dito. Hindi ba nga? Para, luwagan mo 'to, ma. Hindi, hindi, hindi. Kanina. Pababa na lang. Kasi ito, pagtanggal ito. Binibitinan. Dali na yan, tatanggalin niya. Binibitinan. Yung katalan, ano, maliit. Ikaw nagtanggal, hiningal na ako. Pagod na ako eh. Mamaya pa, dami pa tatrabahuhin yan. Wala pa akong kain mula kahapon. Mahirap, mahirap talaga yung... Oh. Yung Shopee. Wala pa tayong kain mula kahapon, mga boss. Trabaho tayo ng trabaho. Wala pa sweldo, di pa tayo nagsweldo, di pa natapos. Oo. Oh, yun si boss, oh. Oo. Inaantay niya matapos to. Tatlong truck yung ginrabaho natin. Dapat apat. Isa na lang, isa. Ayan, oh, kinancel na muna. Pag natapos natin to, susweldo na tayo. May pang-Jollibee na tayo. Jollibee. Yan, heater core, tinanggal din natin yun. May heater core sa loob, sa babaw, bago yung evaporator. Aircon tech, tatanggalin na natin to. Buo. Sige, Mang Johnny. Yan si Mang Johnny. Tatanggalin na ng buo to. Yan, dahan-dahan yung mga wire. Yan. Yan, tanggalin mo na yung sumasabit yata doon. Sumasabit yata doon, ha. Yan, sumasabit doon. Sumasabit doon. Yun. Yan, may nakulog pa yung ano dito, oh. Takpan mo to, plastic. Baka mapusaw ka ng ano, dumi. Okay, baba ka muna naman, Johnny. Iaabot ko sa'yo, dito ka sa kabila. Diyan, oh, kabila. Mga ka-aircon tech, tanggal na natin. Napakaganda, natanggal na natin. Magiging maginhawa na yung ano dito pag ano yun, natapos yung dumi, oh. Oh, tara. Oh, ayan na, tatanggalin na natin. Mga ka-aircon tech, ayan. Tatanggal na kami, ayan. Ayan, oh, tatanggalin na niya, Mang Johnny, ayan, oh. Putik, ayan, oh. Pakita mo kay engineer na ganyang kaburak. Wala na to, paano ba yung makakuha na? Makahinga. Makahinga? Na number 4 na nga. Lagyan mo ng ano, plastic. Oh, lagyan mo ng plastic. Tsaka itong tornilyo, kabit natin. Ano, kanyang karumi, oh. Kita mo nga, Mang Johnny. Oh, pag tinanggal mo, yun pala, ano, oh. Putik na putik, oh. Lupa. Yung before after. Yan ako sa YouTube channel natin. Ayan, Mang Johnny, malinis na. Ayan. Malinis. Kabila, malinis. Ayan. Malinis ng putik-putik. Ayun, naglinis, oh, si Mang Johnny. Ayan. Ito yung kasama natin na Koreano. Ayan. Si engineer, oh, pasimple-simple lang. Nag-aantay ng alas 3, uwi na daw. Hindi siya makakauwi hanggat hindi kami tapos. Ayun, yun. Ang dami niyang truck. Sa Lunes ulit ang biyahe. Tatambay lahat, oh. Wala na resibo, ubos sa resibo. Kabit natin na to. Mamaya na yan, mamaya na, mamaya. Na, oh. Ayan si Mang Johnny. Ayan. Oh, kaway, kaway. Pagod-pagod na siya. Ayan, tinrabaho niya, ano. Baklas ito, malinis na. Kanina, marumi, oh. Yung malinis na, malinis na namin. Ano, ha? Ayan, malinis na, oh. Punas na punas pa siya, oh. Oh, sobrang linis, parang bago rin, oh. Ayan, linis na. Ayan. Mang Johnny, oh. Ha. Malinis na. Uwi. Okay. Ayan, mga ka-aircon tech, ayun, tapos na tayo, ayun, last na lang yan, yung mga nalagyan na tornilyo sa ilalim. Ayan, parang walang nangyari, ayan, baklas kanina yan, lahat. Ayan. Yung ano natin, Foton, ayan, Foton, yung binaklas natin yung dashboard yan. Kanina, masyado siyang, ano, matrabaho. Kasi siniribs lang namin dito sa, ano, sa site. Yan, wala kami sa shop. Dapat sa shop to tatrabahuhin, pero nag-request si engineer, dito na lang daw kasi hindi nila mailabas yung ano, bawal ilabas yung mga truck, bago pa lang to. Hindi pwedeng ilabas, may GPS to na yung may-ari. Makikita na nilabas yung truck. Ayan. Tapos na yung mga ano natin, mga gawa natin. Ayun si Mang Johnny, yung pangmalakasan natin sa trabaho, ayan. Kahit anong patrabaho mo to dito, ano, walang imposible. Kayang-kaya niya yan. Tapos na tayo. Mag-ano na tayo. Maglalagay na tayong preno niyan. Okay na.